cethar, seo obair Gaeilge don Lánniu. Inniu be muid glúis faoi bhlurba ar bhís agus céim fear go mbeadh bhlurba agin. Máirt le mis scéaldaobh agus bhí ormh clúdach glór a dhearú nó a tharraingt bunaithe ar an eolais atá sa bhlurba. Tug an bhlurba gite eolais faoin scéaldaí, ceann spoilers ar bith. Tá bhlurba an chun daoine a bhealú chun an leabhar leo, nó le go mbeadh daoine ag éirí an leabhar sin a leo. Ba go chóir go léithe muid an bhlurba, so dofnaí muid ag leo an leabhar. Mar codíonn an bhlurba dúin ar bréach má tá an leabhar sin forsteanach dúin, an bhfuil si rá dheacair nó rá oras dúin, nó a mé sim agin sa leabhar sin. I ngéad dúin bhlurba a leo, bíonas agin an bhfuil sin leabhar ar bhailinn a leo, nó ar ardúin leabhar eile a réine. Na seo an obair atá le déanaí agah, scríobh mé tús an bhlurba an seodaobh, dearann sé Bhí an bardal Gaeilge ag obair de airmiúr Gaeilge. Rinn an bardal Gaeilge an obair a lig. Lá amháin tháinig na hainmhithe Gaeilge le chéile le codú leis an bhardal. Bhí Gaeilge ag an airmiúr. An na síos an seo na boxí, tá coppla réana agah is aidíochtaí éad a lig focail a chur an síos ar rud aigean, tá bocht an, jazz, ferma, ufasa agus ogla. An rud a céise bhí dhéanamh ná an aide ceart a scríobh ar an líne ceart, agus an sin ba bhfuil an coppla abertí eile don bhlurba, ní bhfuil an spoilers ar bith, ach scríobh coppla abert a bhealú an léithreoir chun an leabhar sin a leo, nó coppla abert a scríobh go mbeadh an léithreoir sásta an scéal sin a leo. Tá mé gal an scéal seo a leodíobh an neis, agus bé ar bheith éiste go curmach mar tá gite obair le déanaí agin ar an scéal seo an sin ina dhé. Is é teidir an leabhar seo na bardal feirmiúra, agus an céad bhfuil tá mé gal dhéanamh ná an bhlurba a leo. Bhí de mí ar an mardal go raibh sé ag obair de airmiúr a bhí thar a bheith leisciúil. Bhí an bardal bocht ag obair fad as a bhí an feirmiúr sinte sa labba, ach lá amháin tháinig na hainmhithe eile ag gabhar leis an mardal. Leis is mailm an bhlurba seo, mar insin sé gitabog dú faoin scéal, ach níl spoilers ar bíon. Tá agam ón bhlurba seo go bhfuil an scéal seo faoi ainmhithe, agus tá pictiúr an seo le codúlam sinna a bréach fásta. Is mailm seo fásta mar tá coppla aidíocht is tíon focail a chur an síos ar bhd aigean. Cosa le go raibh an feirmiúr thar a bheith leisciúil agus bardal bocht. An leis tá mé gal an scéal seo a leo, agus mar dúirs mé, bhí géise go curmach mar céimiid gite obair a dhéanamh ar seo. Seo an scéal bardal feirmiúra. Bhí látha an ar a bhain, nó bardal ba cheart a rá. Bhí sé de mí ar an mardal bocht go raibh sé ag obair de airmiúr leisciúil. Ceithin feirmiúr an lá ar fad sa labba. Thug an bardal an bhá isteach ó mort. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Thug an bardal na círaí iongrach. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Chur an bardal na circe isteach sa chrú. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an feirmiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac.
Jerry an fermior rawer o vesa laba an la fad. Jerry an bardal brain de leve ag upper an la fad. Boil o yeah an upper vac. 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 Bhí an bardal bocht in nearin na féide agus fun go Bhí na circa agus an mhá agus na céirí an trí na chéile. Bhí siad an mhór leis an mardal. Hannig siad le chéile faoin geala. Mhór agus thocra siad phlean. Mú sa an mhá. Ba sa na céirí. Sloch sa na circa. Se bein an plán. Na cúna fé an clós ferma rih brici an lé. Is deachan doras cúló an mhá na céirí agus na circa. Ra lá an hála síos, suas an staire díoscanna lá an sin. Is steach lá fad faoi labba an airmiúra. Thosa siad ag luascaí an nonna san náil agus dúisí an fermiúr. Boil o yeah an upper sé sin agus. Mú, ba, sloch. Darla siad an labba. Thosaí an fermiúr ag becu. Bhain sé cruthaí amach as an airmiúr agus cheith amach as an labba Agus héil sé is na hanmhaithe, go léir go lórach ina dhé. Sias an lána lá, mú, trasna na nort, ba. Thar an groch, sloch, agus ní achas ó hinné. Dúis sé an bardal, thuúil sé go mála isteach sa clós. Numaidir bé an leis cluiche sé, boil o yeah an upper, ach níor thola sé foic. Rás an sin leis na céirí agus na circa go léir, agus rás leis an mhá. Vac sa an bardal, mú sa an mhá, ba sa na céirí, sloch sa na circa. Bhí an scéal go léir ólas ag an mardal an sin. Agus bhí gach mú, agus ba, agus gach sloch acu, agus vac, agus thuidí sé go léir I mbun obre. Seo an scéal cilmhag óg, agus sa réis tá blurba cúil an leir seo. An blurba seo. Elephant war, dorach mór, tigger mór, pa póg, an merthaí aine acu cilmhag óg. Is é an rud is fearr lom faoin blurba seo na dúisid an tuidir aidíochtaí. Tá aidíocht mór an seo, elephant war, tá sé an seo dorach mór, agus tá sé an seo tigger mór. Tá sé deas gur úsáid sé an aidíocht céanna a réis agus a réis, mar tás aganis go bhfuil codhúir anmhaithe móra sa scéal seo, agus is brála daoine bheith léamh faoi anmhaithe móra. Agus sios an seo dúisid sé na haideachtaí bhog agus óg. An rud is maith liom faoi seo ná tá sé ceannt faoi cilmhag óg, agus mar sin tá panrach seo gite bog níos lú, mar tá an anmhaith seo níos lú
na hanmhaithe eile. Tá sógin ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi anmhaithe móra agus anmhaithe boga. Ach cén feadh a mé anmhaith mór costal le elephant nó dúrach nó tigr, sa scéal céanna le anmhaith bog costal le cill. Tá sin aisteach. Agus margheallar sin ba bhfuil an scéal seo a léamh le fáil amach, cén feadh am na hanmhaithe seo a lig sa scéal céanna. Agus níl spoilers ar bith sa bhlorba seo. Níl sagam cé go hála sa scéal. Seo an nuair olgáin óga agus seo blurba ar chul an nuair. Léithe mé an blurba seo an naistíomh agus inseoidh mé cé na rudaí is mailam faoin blurba seo. Is tí I gcill tá trí olgáin óga ina sí I gran, sortha, páidir agus dónal. Agus éad ag smaoinú is ag feitheamh go dtiocfaí máma olgáin a bhaile. Nes tá agam ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi olgáin agus tá an nainneamnatha ar ólas agam fásta. Is mailam píosaolas seo mar tá sé deas agin ainiamnatha na ceartar a bheith ar ólas agin. Rud eile is mailam na insin an blurba go bhfuil máma olgáin ar éire nó cilte. Margheall ar an píosaolas seo, ba bhfuil an nuair seo a léamh le fáil amach ceabhail máma agus an mhuisigh teach dorais.